khona. Siya-understandana ne? Not for enye into. Now mamela ne, uthi abafunani kutsho bani? Uthixo, when you come to into qala ijonga ukumkani uphi kuwo. The kingdom only. Do you understand the principles of the kingdom? Uthi funani tanci ntoni? Bantoni? Bamazulu nantoni nokulungisa bukabani? Uthi ke ngoku kwakho uzawuthina emveni koko? Zaye zonke sizinto ezingqonyelwe zintlanga. Uthi nani ndiyanazi niyazifuna. Ndiyayazi indlu yayifuna, but mayemba ipriority ukuze ukwazi uba mna ndikwenzele maybe ikingdom. Ubukumkani intoni? Khawenze nje isandla ubuyandiva. Ndiyayenza isense ngoku. Jonga iBhayibhile, and God was gracious to Sarah. He was gracious to whom? To Sarah. And he did exactly according to his promise. Hallelujah. According to his promise. You understand that, Lisa? Sarah became pregnant and bore a son to Abraham in his old age. Sarah became pregnant and did what? bore a son. Again? Abraham in his old age. In his old age. My man, uthixo enzayo yet. Uthixo uyenza, uthixo uyathini? Uyathini uthixo? But uthixo enzayo unezinto ezijongayo pha kuwe. He looks at your seriousness. He looks at your diligence. He looks at your desire. The attitude. The attitude. When you come to him, there is a certain attitude of never possess yona. Xa uza akujonga uthixo, zithini priorities zakho? Jonga. When you pray, uthe mandifune ubukumkani bakho. Danci. Ndicela Nkosi ungitshileleke ukuthi ukuze ndibe kuwe ndibufumene zintoni efuneka ndizi-understande. Umeke umazwi elithi Luke chapter 6 verse 33. And umoya ingcwele akunika guidance on that. Uthi xa sewukhona uthi Nkosi ndimile ebukumkanini bakho. And xa uthi ndimile ebukumkanini bakho ithi loo nto ufike endaweni apha izinto zenzeka khona. Khawenze nje isandla. Daniel, no. Jeremiah chapter 29 verse 11. So I know the plans. Come on, nditongeni jonga uthi nazibathathu uthini imeko yakho imbi ngoku ije imeko yakho akukhonzeki akukhonzeki ustakile utheni ustakile uyazi xa uyathanda into emuva uthixo yintoni kufika uthi Thixo according to the book of Jeremiah chapter 29 verse number 11 uthi I know the plans. Uthe wena une-plans ngam. Plans ngam, not to harm me, but to ikhona into ethela nge-expected end. There ikhona ne? To receive an expected. Uthi ndiyazazi the end result ndiyazazi. Le meko inje yona ndiyavuma inje kodwa the expected result ngam utshilo what wena uzakwenza according to. You will prosper me. You will do what? Because he has exalted the word above his name. In eloquence, it's not your eloquence. As long as comes outside the verse. Back to the word. Babeli amadoda kukho Daniel no Jeremiah phakathi athinji waseBhabheli for lahamba ixesha esekuthinjweni ithi ngenye imini uDaniel wathi ayikhona izwi maka siyojonga lona kuba lithini ngoku xa befika ezwini izwi lithi nizaba sekuthinjweni for 70 years
But after 70 years izawunivisithela. Waqabalayo uDaniel, i-70 years idlulile. Wathi khona silapha ngokungekho mthethweni. Why? Because izwi likaThixo lasimikela for 70 years. Kwakusiku 71 waya kuThixo wathi Thixo izwi alivumi uma ngabe sibe lapha. Ithi iBhayibhile uThixo wamamela uDaniel wathi lixesha lophuma bapakisha because uDaniel consulted izwi likaThixo. What have you consulted? Lithini izwi ngesituation yakho. Lithini izwi. Okay, 70 years, 70 years. Ayimelanga imeko yami benje. Nawe ukuze uThixo ukwazi umbamba, mbambe ngezwi. Uthi Thixo nandoda namali nandonxiba izwi alivumi. Lithi wena waba lihlwempu ukuze mna ndibe sisityebi. Take God ngezwi lakhe, hayi ngabuciko bakho. Yesu, he was God. And uYesu wabehamba nomazali bakhe, hamba nantoni? Ngenye imini khandike iBhayibhile washiyela etempileni. Washiyelaphi? Ithi kwaholwa. Ntoni? Hayi ngeBhayibhile kuthiwa yintoni? Umqulu. Ya, ithi kwaholwa ntoni? Kuthiwa ngale mini kwanikwa yena. Kwanikwa abantu? Kuba makafunde. Xa etshilayo wafika la ndawo kaIsaya. Bethi umoya wenkosi uphezu kwami. Inkosi indithambisile ukuba ndishumayele indaba ezilungileyo, ndindulule amakhonkwa ekhululekile. Wayithetha. Uyazi wathini? Kuthiwa wathi esi sibhalo sithetha ngam. Mhlanje esi sibhalo is fulfilled. Wasibhaqa uYesu. Wasithini uYesu? Into ephakamise uYesu kusibhaqa kwakhe phi. Namhlanje kufuneka izwi lidle uthi usibhaqa ezweni. Uthi Thixo ndim lo. Ndim lo kuthethwa ngaye apha. Andingobi umsila. Hayi kuba umfundisi esitho. Ndinhloko. Ndikhona into endiyibhaqayo. Xa ndifika apha kule vesi kukhona into ehlathuzelayo emzimbeni wami. Kukhona izinto eziphumayo endikhethele ngesanto. Xa ndifika kule vesi xa ufika endaweni ethetha ngawe uzawuyiva uthi inyembezi zeminyaka siyasuka ngoku. Namakhamandela minyaka ayakhawuka ngoku. Uyaqala uhlabela ingoma ethawa amakhamandela. Utshiswa yintoni? Kukhona kuthethwa ngawe. Libhaqisi uthi ufumane wena. Uphi wena eBhayibhileni?